Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral. On est dans l'émission Plaisir Créole cette semaine encore avec de la cuisine, comme d'habitude, comme chaque semaine. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir des gens qu'on n'a pas l'habitude de voir, ben, dans ces émissions de cuisine-là. Le meneur, le cuisinier, ou peut-être pas, hein. En tout cas, le meneur s'appelle Loïc, Loïc Vitry. Et on aura beaucoup de personnes ce soir avec nous. Ben, Julie, dans un instant, va nous rejoindre. Et puis, il y a Marie et Hervé, ben, à mon avis, qui sont déjà là-haut en train de préparer la table, un petit bouquet de fleurs, comme d'habitude. Enfin, Mimi, sûrement, sûrement, sûrement. Et ce soir, c'est, paraît-il, encore un coq. Alors, chaque fois, ces derniers temps-là, on a fait du coq. Ouais, il faut pas que le coq, ce soit kok shemin, parske si in kok shemin, nou lé bézé ankor. Ében, mi pèrd pa le tan, nou mont, épi apré, nou retrouv dan in ti instan laba pou in super soiré ce soir avèk in pakèt dalon, pakèt kamarad, pi dé jan ki gingn fé lanbians, hein. Donk, nou sera pa si nonbré ke sa, nou sera in kinzèn a pé pré maksimom. É donk, ben, on se retrouve dans un petit instant pour démarrer cette émission Plaisir Créole. Allez, à tout de suite. Aou Kafrine, ma la zamé rankontré, ma la zamé kotoiyé, zordi nou partaz la mizik. Ou ki lot koté loséan, i koz diféraman, nou néna sa dan nou disan. Ou ki zamé moun rankontré. Bonsoir, bonsoir, koman i lé ? Lé la, lé la. Joël, lé la. Joël Vitry. Ah, Loïc. Ah, Loïc Vitry, koman i di Joël, moin, Joël Vitry. É kosa ou néna dan la, ou la ? Na kanar, pat koshon. Na kanar, pat koshon ? Ah, oui. Ou té, mé dan lintrodiksion, ou la fine di kok. Ah ouais, ma di kanar, moin. Non, mé ma di, atansion, parske lo kok, défoi, i kok shemin. Kanar i kok shemin. Ah, bon, kok, i di, i kok pa shemin. Mé bon, ou pa ni tousèl, moun akou. Non. Bonsoir. Bonsoir. Ah, ou sé ki ? Sa kopine. Ah, dakor. Alor, ben, ou sa donn ali in koudmin, alor ? Oui, si li vé bien, oui. Koi, li vé pa ? Ben, on sait jamais, comme c'est le chef. Ah bon, parske li apèl pa Joël, li ma di Joël la. Ben, non. Néna rienk Joël Lamonge i marsh tousèl, hein. Ou koné Joël Lamonge, ouais. Oui. Avèk son group Marsh Tousèl, hein. Oui, mi koné ali. Hein, mé Loïc, li marsh pa tousèl, mi kroi pa. Loïc, li marsh pa tousèl, li marsh avèk moin. Marsh avèk ou ? Oui. Lé bon, alor, ok. Alor, mi lès aou alé, alor. Hein ? É aou, aou ? Ah, moin, ben, moin la ni akonpagn azot, sa sé mon fi. Oui. Mon garson, ah ouais ? Mon kamarad. Ah bon ? Voilà. Dakor, donn in ti koudmin osi ? Donn in ti koudmin. Ah. Voilà. Mé toultan nou voi dan la télé, nou voi dan in koin réèl. Loïc, pa bezoin, i paré ke sé in bon kuizinié. Oui. Hein, li la pa bezoin trouv in koudmin. Nou va gouté talèr, nou va voir. Hein, lé bon, alor. Ok. Ok. Ben, mi lès aou alé, alor. Ok, mèrsi. Hein, lé bon. Ah, ou sé ? Moin sé in ami. Ah, é ben, akoz ou néna in kaskèt i mèt a lanvèr konmsa ? Parske isi, mont amoin in ti kou kaskèt la, mé isi, néna kékshoz de mèt lo kaskèt konmsa ? Non. Sé pou lo style ? In ti pé. Lo style, alor ? Ouais. Ah bon, hein, ou yèm sa, lo style, alor ? Oui. Hein, parske in kaskèt, comme tous les jeunes. Hein ? Comme tous les jeunes. Comme tous les jeunes, alor. Oui. Ah, donk sé ou in jenn ? Ouais, in ti pé. In ti pé, alor. Sa pa demann out az, parske an télé, i demann pa laz. Oui. Hein, bon, ben, mi lès aou alé, alor. Dakor. Hein, kosa ou néna dan la min, la ? Karanbol. Mont amoin in ti kou la. Karanbol. Ouais, sa fé in ti rougay, a ski paré. Ti rougay karanbol ? Oui. Ah bon, ben, nou la zamé fé sa, rougay karanbol, sa. Lé in pé èg, sa, non ? In ti pé, pétèt. Pétèt avèk in bon ti gou piman dési, alé, non ? Ouais. Sé sa, bon, ouais. Ok, alor. Mé sa, ah, ah, ou sé lo garson ? Ah, moin lo garson. Hein ? Pa lo garson de Loïc, mé kosa ou néna dan la min, la ? In ti koudsèk. Ou marsh in ti koudsèk ? Koudsèk pou mèt dan lo kari. Ah, sé in koudsèk pou mèt dan lo kari, alor. Pa pou boir, alor. Non, kan mèm pa. Hein, sé pou sa la pa mèt dan in boutèy, la mèt dan in fo boutèy. Voilà, in boutèy shinoi. Dan in boutèy shinoi. Ouais. Hein, dakor. Donk, ki sa fé flanm lo kanar, alor. Lo kanar, oui, oui. Mé bon, alor, mi lès aou alé. Mé kosa i ariv out tèt, non ? Ouais, ti stil, sa koifèr, ti stil. Di amoin in kou, la. In kamarad amoin. In kamarad, koman i apèl ? Damien. Damien ? Damien. Hein, é toultan ou koif avèk li ? Toultan i koif amoin. Hein, oui. Mé a domisil oubien koman ? Domisil. Ah ouais, oui. Ou lé gaté ou koman ? Ah ben oui. Hein, ben, la fé in ti ti koukou Damien, alor. Eh ouais, in ti koukou. Lé bon, alor, Damien, koman i apèl ? Damien Kazanvo. Ah, bin, lé bon, alor. Té, vien bokou d'min. Ah, oui. Hein. Ok, bin, alon, alon, alon. Talèr nou gingn pa lo tan kuiziné, non ? Ah, oui. Alé, mi lès azot alé, alor. Lé bon, alé. Bien. Hein, ou fine arivé, donk ? Bin oui. Ma pa vi aou dopi talèr la, nou la arivé, oté. Ah bon, ou tann koz in ti pé. Bin voilà. Avèk Marie, zot dé mari tann kozé. Oui. Hein, é avèk ma nouvèl kopine osi. Ou tann koz avèk Yvette ? Yvette. Koman i lé, Yvette ? Sa va. Hein, ou la trouv in kopine ? Ouais, voilà. Marie, Julie, super, sa va. Ah, dakor. Alor, apré, avèk Aurélie osi. Salut. Aurélie, nou la mèt linèt zordi, donk sa plis la. Mé mi na touzour mon linèt si moin, moin, toultan. Mé plis zoignon osi, moin, touzour mon linèt si moin. Non, parske i paré domoun i plis zoignon avèk linèt, i plèr pa. Ah non, mé i gingn pa plis zoignon, moin, mon zié i plèr kan mèm. Bon, é avèk, ah, osi, ou plis zoignon zordi, parske ou na linèt. Moi, j'ai toujours mes lunettes. Toujours les lunettes ? T'as déjà vu Jacques Carré sans ses lunettes, donc. Bah oui, mais ton chapeau, il est où ? Ah, il a oublié. Ah, t'as oublié ton chapeau, non, je l'ai enlevé parce qu'il fait très chaud ici. Ah, d'accord. Alors, Julie, nou sa fé koi zordi, nou, la ? Alors, aujourd'hui, bien sûr, nou sa fé in kok i sanm amoin. Julie, dans l'introduction, tout à l'heure, on a dit coq. Mais nous, on dit le coq, la coque. Voilà, mais en fait, c'est toujours un effet de surprise. Comme il regarde, c'est un canard, n'est-ce pas ? Voilà, voilà. Un canard. On va aller voir les personnes intéressées. Alors, nou la demann in kou nout shèr kamarad kosa i lé, parske li sera plus apte que moi à expliquer, mi pans. Nout shèr kamarad i apèl Loïc. Loïc. Hein ? Loïc Vitry. Koman i lé, Loïc ? Lé la, trankil. Lé la. Alor, i paré ke sé ou ki kuizine zordi. Bin, sa, Mani fé in kou la kuizine aswar, la. Ouais, donk, mi koné pa poukoi, mé an montan, nou fé touzour in ti introdiksion, hein. Mé konplètman a lopozé dé zot shèn de télé ki fé lintrodiksion kan lémision lé fini, nou, nou fé avan. Moin, si la tronpé, la tronpé. É donk, zordi, nou la tronpé. Parske zordi, nou la di sa fé in kok, alor ke sété in kanar. Ah bin. Mé sa, sé moin, sa la tronpé, hein. Le coq a transformé en canard. Voilà, transformé en canard, hein. É donk, pou kuiziné, la, hein, nou va oir in instan koman sa fé, mé nou lé pa tousèl parske nou na dé dalon avèk ou la. Déza, néna in marmay ke mi koné bien. É la, puiske, ba, souvan, nou alé ziska Kanal Austral, avèk son gitar, in voi d'or, sa, in voi d'or. In voi d'or. Ah oui. Hein, dakor, alor, ok, in voi d'or, hein. Mé i kout shèr, sa, in voi d'or, la. Ah. Hein ? Son pri. Son pri. Marcel. Pépé, Marcel, présent. Refamia. Présent. Hein ? Voilà, voilà. Présent. Nou èspèr ke pétèt, ou sa donn in ti kou d'min, bien. Mé lé dé, mi donn in ti kou d'min, mi ankouraz osi, mi gout osi sirtou. Ou gout osi sirtou. Ouais, mani an tan ke goutèr. Ouais, ouais. Ou rajout in ti shansonèt osi talèr, non ? Oui. Ah, si Loïc, bien entendu, lé dakor, hein ? Ah, lé dakor avèk moin. Parske sé li lo patron zordi la, hein ? Ah oui, chef. Ah ouais, sé li lo chef, la, hein ? Chef Loïc. Li lé pa la top, mé toujours dakor avèk moin. Lo kèr lé la. Toujours dakor avèk moin. Lé bon, alor. É pi, Aurélie, sé ki ti fi noir laba la ? C'est ma meilleure amie depuis petite. Ah bon ? É ou la ral ali avèk ou zordi ? Voilà. Hein, é koman i apèl la méyèr ami ? Chelsea. Ah bon ? Chelsea ? Sé, oui, momon pa trap sa loin an Anglétèr laba. Koman i apèl momon ? Stéphanie. É papa ? Guillaume. Ah bon ? Bin, nou fé azot in ti koukou, alor. Lé bon ? Fé azot in ti koukou. Fé in ti koukou. Hein ? Voilà, avèk la min konmsa. Hein ? Voilà, voilà, voilà. Apré, Loïc, kisa nou néna ankor ? Apré, la, néna mon ti bofrèr, Dylan. Ouais. Apré, son ti kamarad. Ouais. É mon madam, oui, Cécilia. Pi mon bopèr, Louis. Voilà, hein. É aou, Louis, ou na dé tro shoz pou rakont anou, la ? Sé sa, trap de mièl é tousa. Shasèr tang. Shasèr tang, ou ? Ah oui. Bin. Avèk PMI ou san PMI ? Avèk PMI. Avèk PMI, oui, la, kan mèm. Bon, bon, lé bon, dakor, ok. Oui. Non, parske a shak foi kan in moun i vien shèrsh tang isi, apré, i mèt in kourié, apré, i ariv, ah bon ? Lo boug lavé PMI. Mi réponn pa lo kourié, mé anvoy. Ah, dakor. Ah, voilà, voilà. Ouais, ouais. Na pa bezoin zistifikasyon isi, nou. Hein, voilà. Hein, mé aou, sé avèk PMI. Avèk PMI, dan lé règ. Voilà. Normalman, i fo, hein. I fo, oui. Hein, voilà. Oui, oui, parske sa va ni rar konm bishik bientôt. Voilà, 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 hein. É mi resevwar Loïc. Alor, Loïc, mintnan, rakont amoin in ti kou kosa sa fé, parske la, mi voi lo kanar, hein, é Julie, sé pa lé kok, hein. C'est un canard, c'est un canard. N'est-ce pas ? Oui. Voilà, voilà, hein. Voilà. Hein, deux canards, hein. Hein, kan néna in kanar, ma pa reconnu parce que le canard a perdu sa patte. De ce fait, ma compris que, en fait, ma cru que c'était un volaille, en fin de compte. Non, mé parske Marie i koné, li, hein, la pat kanar, i fé pa zoli zanfan avèk. Non. Sé la pat kok. Lo kok, zordi, la gingn la pat, la kouri, la parti, lo kanar la rèsté. Voilà, voilà, hein. É nou koné zistoir de la pat, i gingn zoli zanfan, la, hein. Oui. Oui. Voilà, voilà, i manz karot, i gingn lé zié blé. Voilà. Sé sa. Voilà, tout à fait. Non, mé sa, sé in ti anekdot, sa. Eh, malbar, kan mèm, mi kroi pa si momon kaprèt pou zanfan, ke zié blé, sa. Oh, dakor. Mé i paré ki marsh. Ah, mi kroi pa. Voilà, donk, kanar, é koman sa kuizine se kanar-la, Paul ? Kanar, bin, sé a la vaniy. Hein. Vaniy fré, hein. Ah, dakor, dakor, dakor. Vaniy, kanar. Sé la vaniy Bourbon oubien la vaniy Bourbon ? Ah, Bourbon, Bourbon, Bourbon. Hein, parske, an fèt, mi di vaniy Bourbon ou vaniy Bourbon, poukoi ? Parske mintnan, kosa Madagascar néna la vaniy Bourbon, sa, lil Maurice osi néna la vaniy Bourbon. Ouais, bin, sa la fine éksport in pé partou. Non, parske banna la pran lo pié de la vaniy Bourbon de La Réunion, la plant a Maurice, par égzanp, hein. Ouais. É donk, du kou, li apèl vaniy Bourbon. Hein, sé konm lé sépaz, lé vin, sa, ou voi, kan ou pran lo plan d'in landroi, mèm ali an Afrik di Sud, la, é bin, sé in chardonnay, sé in chardonnay osi laba. Ou voi ? Ah oui. Égzaktoman parèy. Donk, sé la vaniy Bourbon. Hein ? É vaniy Bourbon de Madagascar. De La Réunion ? De La Réunion. Voilà, de La Réunion, dakor, hein. Apré ? Apré, néna la pat koshon. Pat dovan, pat dèrièr ? Pat avan. Ah, dakor, pat avan. Mé kisa i di amoin pat a pin ? Non, mé li sir son afèr, koi. Li lé sir son afèr, li, hein. Sir son afèr, hein. Sa fé sa o mièl, ouais, flanbé o whisky. Oui. Ah, waouh. Donk, voilà. É la, mi voi in ti résipian la, hein. Ouais, ladan, hein, parèy, ladan, néna in éliksir de vi. Dylan lavé di sa, na kou d'sèk. Dylan, kosa néna la ? Ladan, na de mièl. Non, la, pa di amoin sa, hein, Dylan. Ouais, di amoin, néna koi ? In ti kou d'sèk. In ti kou d'sèk dedan. Non, la pa ti kou d'sèk dedan, néna de mièl dedan. De mièl. É de mièl la, ousa i sort, hein ? Sa i sort la kaz, ben, son pépé. Ah bon, out pépé i fé de mièl ? Oui, li kiltiv avèk mon tonton. Dakor, alor, hein, la, néna dé rush, alor ? Oui, néna dé rush. Ah, é néna bonpé flèr koté son kaz ? Plis ke dé flèr, na karo d'boi. Ah bon, na karo d'boi, donk sé in mièl de boi, sa, alor. Voilà. Hein, mièl, lansan ? In pé de tout. In pé de tout. In pé de tout, de kalistis, voilà, in pé. Apré, na dé mièl de sézon, kan na létshi, par égzanp, é tout sa, hein. Ouais. Voilà. Hein, sé in mièl, i apèl sa, koman dir sa, in mièl, nou di sa kan nou lé dan la foré. Mièl foré. Mièl foré, alor. Voilà, mièl foré. Alé, bon, nou va gard sa talèr, nou va gouté. Sa i sort dan lé o brilé. Voilà, hein. É Julie, le goût sera que mieux. Ou gout in ti pé avan, mé bien sir, avan de mèt dan le kari, parske atansion, le kari i pran le desi su le mièl, hein. Lé bon ? Dakor. Ok, alor. Marcel, li gout in ti pé le mièl, li, avan shanté a shak foi ? Oui, oui, oui. Oui ? Oui, oui. Fé klérsir in pé laba. É, lé vré, Marcel, sa fé in vré, sa. Lé vré. Manz de mièl avan shanté, oui. Oui, lé vré pou sa, pou bann débitan, koi. Ah bon ? Dakor. Sa mi fini sa, mé sé avèk modérasion ou san modérasion ? Avèk. Non, parske lé bonpé i di non, fo boir dolo avan shanté. Ah, pandan, pandan. Fo boir dolo pandan. Mé avan, sé de mièl. Avan, le mièl lé méyèr. Dakor. Jean-Claude, le mièl èk sitron. Moin, mi fé sa, moin, a shak foi. Oui. I adousi la voi. Ah oui, i dézaltèr la gorz, voilà, épi lèr i sort myé. Ah, dakor. Ouais, donc, quand Marie va commencer à crier après moi, je vais lui donner un miel citron. Voilà, exactement. La voix sera plus douce. Voilà, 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 voilà. É apré, Loïc, mi voi ou néna in ot zafèr pou la ramèn pou nou isi, la, in ti pé rar sé dèrnié tan. Sé karanbol. Ben. Hein, é karanbol, ousa ou trouv karanbol, ou ? É a koté la kaz bopèr mèm. Ah, ok, a koté la kaz bopèr, néna bonpé zafèr, sa, hein ? Le mièl, la karanbol. Li plant in pé zafèr, non, bèrjine, in pé zafèr, son kaz. Ah, brinzèl, la poin. Brinzèl osi. Brinzèl osi. Brinzèl osi, néna. É li plant in pé zafèr. Ouais, épi la, ma gingn dé karanbol, la fé in rougay avèk. Ouais, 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 hein. É apré, nou néna in ti pé dé zépis du jardin avèk zinzanm, zoignon vèr. É malérèzman, la pa tro la sézon le tin, la gingn in ti pé, nou va mèt in pé le tan brézilien a l'intérieur. Ben. Hein ? Va donn in pé plis le gou. Té brézilien, in pé plis prononsé, le gou. Mé bon, alor. Apré, néna in pé piman, la, ke i va èt parti rodé talèr la. Hein, i va èt parti, ou la lav out min apré ? Non. Ah bon ? Ben, frot pa dan le shové Marcel. Marcel, pa dan le shové sa. Mé bon, apré, bien antandi, in pé de kat épis. Sa, sé vréman kat épis, sa, hein ? Ouais, gro fèy, kat épis. Gro fèy, sé kat épis, kan sé ti fèy, sé ravinsara. Ravinsara, hein ? É néna bann la dan le sid laba, i apèl in afèr zamanza. Sa, moin, zamé antann. Moin, zamé antann. Hein, ben, in zour, fo nou domann azot sé koi, hein. Néna in moun la ni dèrnié foi la di anou. Donk, lay, zoignon é tout sa. Épi apré, lé zépis ordinèr, klou de jirof, miskad, poiv, sèl, et cetera. É akoz ou na dé boutèy la, ou ? I paré ke lalkol la été di a la télé, mé moin, dé boutèy. Ah, ben, sa pou mèt dan la kuison. Mèt dan la kuison, hein, dan la kuison. C'est du vinaigre. C'est du vinaigre ? Ah, ok, alor. Vinèg d'alkol. Lé bon, ok, alor, hein, demoun koi ki kroi ankor zafèr konmsa, koméla, hein. Ah, mé pétèt, ou va kroir, hein. Hein, sé Kanal Austral, i kroi pa tro, zot, a mon avi, hein. Mé bon, é ben, nou sava, alor, non ? Ben, nou sava. Nou komans la kuizine. Marie, ou lé pré ? Oui, nou lé pré. Parske zordi, ou kuizine pa, ou ? Ben non, mi kuizine pa. Zordi, mi aspèr kui. Ah, ou lé aspèr kui. Mi aspèr kui zordi, pou in foi, mi kuizine pa. Lé bon, alor, Julie, li kuizine, mé li toultan mèt in ti pé la min a la pat, hein. Ah, voilà. Hein, sé pou sa ke, in ti kou par isi, par la. Hein ? É voilà. La, lé bon, la, hein ? Lé pré, la. Lé bon, hein ? Voilà. Akoz ou na dé zong de tout lé koulèr, ou ? Té ben, pou fé in stil. Ah bon ? Oui. Non, marmay la mèt in kaskèt laba a lanvèr, donk konmsa, sé le style. Voilà, Marie. É lot koté laba, é kan sé in garson, sé le style, kan sé in fiy, sé le stil. Hein, ou la romarké, hein ? Mé konm di Marie, Marie, vas-y, di in pé. Oui, Marie, di amoin. Julie la di konmsa, sé zong na plizièr koulèr. Akoz Julie la di ? Sé pou fé koz demoun. La bien marshé. Nou fé koz demoun. Voilà. Mé bon. Nou fé koz azot. Ouais, ouais, parske kèl demoun na bezoin kozé. Alé, di pa tout. Lé vré, demoun i èm kozé natirèlman, hein. Mé non, mé non, voilà. L'homme est bon en général. Oui, shakinn lé bon o fon. Ouais, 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 ouais. Hein, c'est la société qui le corrompt. Bisous à tout, hein. Au passage, mi fé in gro bizou à toutes mes petites copines ke ma rankontré dernièrman. Marie-Renée é Patricia, mi fé azot in gro bizou é mi pans azot. D'accord, voilà. Voilà. É osi ma petite pavote de métropole, mi fé aou in bizou, ma chérie, mi atann aou à nouveau pou in émision. D'accord. Bon, voilà. Profitez-en tous, un petit bonjour à la famille. Ben voilà, profitez. Nou nora ankor le tan talèr. Lé bon, ben, Loïc, nou sava parske la, i komans vièyir, lé bon ? Ok, ben, alon, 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 hein ? Allez. Non, sa fé kui in sheval in instan. Sa fé kui in sheval in instan, alor, hein, dakor, fo gingn koné. Kari la ke sheval, lé bon, sa. Maman té la, la. L'anbians. Parèy, fèst mariaz. Oui, l'anbians salvièt la. Kan tout le moun i antour, i èd pou fé kari la, lé zénial. Mi èm sa, moin. Moin la ti bann de Mé si Kanal Austral, sé toultan mariaz. Tou lé semèn, i mari. Marcel, avèk kosa ou plis la, ou plis la, koudmin ? Ouais. Konmsa, alor ? Ouais, ouais. Ou pa bezoin plis avèk son pié kan mèm. Non, mé pa bezoin, sa, rien, sa, sé in teknik péruvièn, sa. Koman i fé ? I sèr dan la min konmsa ? Sèr dan la min, ah, ou frot ali in pé. Apré, la shemiz i shap. I paré ke dan la kuizine, la, hein, Hervé, i koné, hein, sé lay le pli difisil a éplisé. La korvé dan la kuizine, sé lay. Non, mais c'est bien parce que j'ai remarqué à chaque cuisine, il est assez différent, tout le monde a sa tactique. Ah ouais, ouais. Soit avec un bocal, soit comme lui fait, soit avec un couteau, soit qu'ils écrasent. Kan i trap son koupé, i bat in kou dsi. Ouais, c'est vrai, tout le monde a sa technique, hein. Voilà, chacun a une technique pour l'ail, hein. Mé bon, sa dsi, apré la Marie a osi donn in koudmin konmsa dsi. Ah non, ma mont ali. Mé, ok. Hervé, Marie, kan i donn in koud klak, i fé mal, sa, non ? Aïe, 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 aïe. J'explique pas. Sé pou sa ou na lé jou rouz ? Hein ? Ah, lé pa vré. Non, pa vré. Plézant, hein ? Non, plézant, oui. Mé avèk out ti mari, ou fé in afèr konmsa. Non. Non, la klak, sé plito de lot koté. Hein ? Oui, Marie, mi koné, mi koné. Derrière les caméras, ça. Hein ? Jamais devant les caméras. Jamais devant les caméras, bien sûr. Là, quand on rentre le soir, ouais, t'as dit ça. Allez, ah, bah. Devant la caméra, di ou lé in om bati, té. Non, mais les gens, ils savent. Ah bon, d'accord. Bah, ben, i koné, hein ? Bien sûr. Voilà, voilà, di pa rien. Non. Madame, le numéro 115. Oui, 115. SOS homme battu. Bon, mé la, sa, mi savoir, kèlkin i koup lo kanar, moin. Hein ? Oui. Bon. La, ou na in koupé, ou marsh avèk tout le matériel, ou non ? Ah oui, mé fo. Normalman, ou marsh avèk le matériel kan ou kuizine, ouais. Ah. Ah ouais. É sa, sé in kanar, ou lé konmsa ke zot la soigné zot mèm, sa ? Ah non, moin la ashté in ti boug de Saint-André mèm. Ah. Ah ouais. Ou la ashté, ou mèm la plimé tout ? Ben, lo matin, mon bèl-mèr la di amoin plimé, tié plimé. Ah bon ? Ah, dakor, ben, bèl-mèr lé pa la, nou fé in ti koukou, non ? Ben, li lé pou travay. Sé in travay ? Ouais. Ay, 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 li travay le soir, donk, li la pa gingné, ouais. Hein ? Ah ouais. Ben, té la marké plan porté, in ti pé pou li aswar, alor. Hein ? In ti pé pou li. Voilà. An tou ka, la shèr lé gayar, hein, lo kanar, hein ? Ouais. É ou koné kan kanar lé fré, kan kanar lé konzélé, hein ? Ah, kanar konzélé, pa bon. Sé pa bon. Li pa fé rien, sa. Li pa fé rien. Hein ? É la, sé dé kanar, konbien kilo a pé pré, la ? In kanar, touzour omoin 2 kilo 5. 2 kilo 5, kan fine nétoiyé ? Ouais, voilà, bien zoli, hein. Ouais, la shèr lé zoli, hein. Ouais. La, ou fé in ti magré avèk sa. La, lé bon, hein ? Ah oui. Ouais. Mé la, ou pé pa apèl ali ankor magré, la, parske li lé pa asé gro. Ah ouais, la, magré, sé gro. Ben, la, lé filé. Ouais, ouais. Lé kanar. Parske, an fin de kont, in magré, sé kan lo kanar la été itilizé pou lo foi gra. Voilà, exactement. É la, sa, sé in kanar, ben, élvé konmsa, sa, sé, i apèl sa filé de kanar. Sa i apèl sa. É la kuizine, sété out métié oubien sé ankor out métié ou sé touzour out métié ? Ben, an fin de kont, sé mon métié. Ouais. Mi lé shèf de kuizine a la baz. Ouais. Mé la, pou linstan, ma arèt in kou, la, mi konsak amoin in kou avèk, ma amenn in ti projé, ben, ma fé amoin in ti sèrvis trètèr, la. Ouais. La, mi fé kui manzé in pé pou demoun konmsa. Ah bon ? Donk, demoun la bezoin fé kui manzé, i apèl aou, la ? Ben, koktel dînatoire, tousala, mi fé. Ah ouais, ouais. Ou lé instalé a kèl landroi ? Dan kèl landroi ? Saint-André. Saint-André mèm, alor ? Apré, mi fé sirtou lé, hein. Fé sirtou lé. Donk, sé in moun i apèl aou, sa va ? Ben, sa va. Dakor, alor, ok. Sé, ben, lé bon, la. Donk, mi lès aou kontinié, la. Pa de sousi. Zoignon, kan pou nétoiyé, fo lav zoignon ? Non, fo mèt dan dolo pou pa i pik lé zié. Ah bon ? Oui. Dakor. Donk, i fo sa, la maladi, la pa bezoin linèt, alor ? Apré, konm Kalik la di, ben, i nétoy lé zié. Nétoy lé zié. Ouais, piman, bien, zoignon, la di nétoy lé zié. Nétoy lé zié, Kalik, sé sa. Oui, ma vi sa, oui. Koman sa, toultan mi voi dan la télé. Zordi, ma vi sé ki lo prézidan. Ah bon, ou la vi lo prézidan ? Oui. Hein. Ou noré pu voir Calix, Calix devé vnir, mé apré Calix, ben, nou té èmré bien. Calix, sé avèk lo football é tousa. Nou té èmré bien, li té la. Hein ? Nou té èmré bien, li té la. Ben, la proshèn foi. Oui. Hein ? Ben, li lé dan lo football, ou koné, la fé ke football toultan. Oui, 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 oui. Souvan, ou lé okipé. Oui, nou nora lokazion, nou nora lokazion, oui. Ben, voilà, voilà. Pa de sousi. É nou va mèt in fé de gaz in koté, la, sé pou koi, fé le pat koshon dedan. Bah. Le gaz, fé sur le, enfin, le pat koshon, fé sur le gaz. Fé sur le gaz pou alé in ti pé pli vit. É pi apré, le kanar, fé sur fé de boi. Le gran marmit, voilà. Sur fé de boi. Hein ? Ben, lé bon, la. Konm laba, lé in pé pli dir, ouais, pli vit. Ouais, ouais. Le gaz. Ok. Sa sé piman dan la kour pou fé le rougay, le rougay karanbol. Rougay karanbol, hein. É la, i fo rougay karanbol, la, sa fé sa koman, la ? Ah, sé bien fin, konm in sos sitron. Ah, konm in sos sitron, la. Lé bon, la, ok. In bon ti kou piman, ou pa in bon ti kou piman ? Pa tro, sé parske sinon marmay i manz. Ah, dakor. Sé lézé. Lézé. Koman sa, mon gars, i fo na piman dedan ? Ah, i fo na piman dedan. Ben, apré, mi koné pa. Mé sinon, i fé dé, hein. Inn avèk piman, inn san piman. Voilà, parske le piman, la, lé vré konm piman, hein. Sa i rann la boush, non ? Ben oui. Ah, voilà. San piman, i pé pa manzé. Ah ouais, exactement. Ah oui. Imazine in bon kari poison, mèt pa piman dedan. Ouais, lé pa bon. Parèy, hein ? Lé pa bon. Ah, ouais, ouais, ouais. I fo piman. Bon ti gou zinzanm, bon gou piman. Voilà. Voilà, hein. É zinzanm, kan li tann konmsa, la, hein. La, li la son parfin. La, li la bien son parfin, hein. Ouais. Voilà. Piman pa tro for, sa, hein. Parske la, sé sézon piman ou piman lé pa tro for, la. É apré, nou néna in pé kalité piman blan. Sé sa, mi sa, sa in pé piman blan, sa, hein. Piman blan, sa, ben, parske isi, sa. Nou lé pa rasis, na piman noir, na piman blan, na piman vèr, na piman zone, na piman rouz. Ah, sa, piman tout lé koulèr. Konm li la di, lé vré. Hein. Ouais. É ben, mèm si Kanal Austral lé la, ben, n'oublie pas Piment TV, hein. Bah non. Ouais, c'est pour ça, hein. Bah, piman isi, hein, toujours les piments, hein. Ça a quand même duré une petite époque où il y avait que Piment TV quand même. Voilà, voilà. Et c'était bien, bon. Pour ça, on peut toujours associer les deux. Ou la pa pèr kou d'min ? Expérience, d'ailleurs. Regard, moin, koup an mèm tan, la. Mèm Marcel, Marcel i koné. Marcel i koné, Marcel i koné, voilà. Ouais. Spécialiste des armes blanches. Ah bon ? Di pa sa konmsa. La, moin oblizé ékri sa fé an dsou, la. Hein ? Moins 10. Ouais. Moins 12. Moins 12, moins 12. Kan i itiliz zarm blansh, hein ? Ben. Ben. Apré, li gingn défann ali, koi. Ouais. Sa ? Ouais, sa va vit. Ouais. T'as li rat, t'as li koup in doi, apré na pi. Ouais, mé la, pou fé moin lo doi avèk. Voilà. Ben, sé karé lo doi. Ouais. Ou asézone lo pat koshon, ou mèt ali o fé tout de suit, la. Ou mèt in ti pé zirof. Ouais. In pé konm ou la mèt in ti pé zirof moulé, mé razout in ti pé, va ogmant in pé plis lo gou, hein. Ouais. In ti pé miskad. Nou di, ouais, pat koshon, in pé lo gou, lo kri. Miskad, i tir sa. Ouais. Miskad, hein. Sèl, poiv, non, pa ankor mintnan. Ah si, sèl, poiv tout de suit, hein. Sa, tout de suit. Ouais, ouais. Apré, talèr mi rektifié kan... Sa, sé koi ? Eh, ou lé sir, sé poiv, sé pa masalé, sa ? Dakor. Ben, i san pa masalé, an tou ka. Ah bon, dakor. Non, non, mi di pa ma, sé la koulèr, la koulèr. Lo donn aou poiv, ma donn aou masalé. Sa pa masalé, sa ? Hein ? Ah, poiv. Mé bon, hein, parske isi i pé tronpé, parske masalé osi dan barkèt isi, alor. Sé du poiv. Sé du poiv, hein, é la koulèr lé parèy, hein ? La koulèr lé parèy. Ben oui, voilà. Mi pans pa masalé i san koman. É la, d'sèl, hein ? Voilà. Donk la, ou fé asézone ali bien avan, ou fé revenir ali apré. Ah ouais. Ah ouais, ouais, ouais. É lo mièl, apré, ou mèt ali dirèkteman dedan, konmsa ? Ah, non. Mé sa fé kui ali avan. Dakor. Apré, de mièl, mèt prèsk a la fin la kui, pa a la fin la kuison, mé i mèt apré. Parske si sa mèt de mièl tout de suit, sa fé frit sa, la, sé frit pa, li va brilé. De mièl, ben, apré, de mièl, sé de sik. Oui. Li lé an karamèl, apré. Konm du karamèl, koi. Dakor. Sa va brilé, mi pans pa zot va manzé apré. É la likèr, èske i pé mèt défoi dedan ? Ben, ou pé mèt pastis, voilà, sé konmsa. Dakor. É sa déglas o whisky, hein ? Ouais. Ben, ouais, ouais. Ou a la likèr osi, sé pa mal. Mé Zali, fo pa li pran tout mon whisky, hein. Non. Nora pi asé pou nou apré. La, sé in pé Marcel. Voilà, sé in pé Marcel. Hein ? Lé bon, Marcel, hein ? Marcel, i shant apré. Pran in doush avèk. Pran in doush avèk. Lé bon, hein ? Lès la po. Ok, alor. Larg dedan ? Ben ouais, larg dedan. Mé moin, mi préfèr konmsa, la. Pa lé pli vit. Mèt de luil, hein. Fini. Voilà. É la, pou fé revenir ali, sa pa pran bonpé de tan, la. Non, sa va vit, la. Hein ? Apré la kuison, apré in ti pé, hein. La kuison, apré in ti pé lo tan. É bon, konm i di lo shèf. Konm lo shèf i di. Lo shèf i di, hein. Voilà. Ouais, ouais. É kosa ou gard lalkol ? Sé du gro, voilà. Ben, ah, sé, ah, mé té kroi, dakor. É sa, ou mèt dan koi ? Sa, in ti pé dan lo pat koshon. Dakor. Bon, Boniac. Voilà. Sa, lalkol La Rényon lontan, sa, hein ? É sa, sé out sekré. Non. Pa de sekré, moin. Ou la pa koni Bourboniac, ou non ? Ah ben, bien sir, ma la koni. Ah bon, parske kan mi sort dèrièr la lin, konmsa. Té, i fo toultan li néna in kozman kouyon, li, hein. Oté, li la, la, hein. Ah, ben, li gingn pa èt sérié, li, mi domann ali. Li koné pa bourgognak. In jenn marmay konm ou, li koné bourgognak, domann amoin si li koné bien, ali. Ben, mé li lé jenn, tout à fait, mé bourgognak koté. Li koné bourgognak koté. Ah. Sé pa d'otaz. É laz kisa ? Hein ? Ma domann Patrick la proshèn foi. Lé bon. Lé bon ? Ok. Alé, bon, alor, ok. Hein ? Mésyé Patrick. Bon, papa, di donk. In ti instan, nou revien. Ah ouais, fé a gaz la, mé na son bon koté osi, hein. Na son bon koté pou alé pli vit. Pou alé pli vit, ben. Lo boi pou lo gou. Lo boi pou lo gou. Oui. Mé ou pé komans osi fé lo gaz, fé mèt ali si lo boi apré, hein. Oui, ben, i ariv amoin, mi rousi si di boi, apré pou alé pli vit, mèt si lo gaz. Ah bon ? Ben oui. Dakor, parske lo boi, i fo asiz, fo asiz a koté, véyé. Voilà. Hein ? Ben, ou rousi si lo boi, ouais, fo mèt si lo gaz. Voilà. Alor, apré, sé lo ti fimé la, i aranz lo gou. Lo gou de kari. Ouais, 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 ouais. Hein ? Parfé. Ah, dedan, néna lay, zinzanm, ouais, gro sèl. Gro sèl, hein ? Ouais, apré, ma romèt dé ti kou zirof dedan, sa pou lo por, sa. Sa, sé pou lo pat koshon, sa, hein ? Pat koshon. Mé voilà. Ou la pankor prépar, sé plis pou lo kanar, la, non ? Non, kanar, bon. Ah, kanar, ma zis mèt de sèl, poiv. Ouais. Sa mèm. Sa fé revenir ali in instan osi. Fé frit ali in pé. Dakor. La, i kour solman. Ben ouais. Pou avoir dé pilon pli gro. La, ou mèt la min a koté, parèy bann moulin a kafé lontan, la, hein ? Ben, ouais, bann moulin a kafé lontan, lavé in ti lang an tol a koté, hein, ki anpèsh lo kafé sortir. Hein ? É la, ou mèt la min a koté. Alor, la min va ranplas ali. Ant nou, lekèl ou, la ? É, amoin, papa touzour di amoin sa pilon. Non, sa kalou. Sa kalou ? Sa lo pilon. Sa lo pilon. Parske kan i di, oh, gard, ou néna figir konkola parèy si bor pilon. Ah bon ? Ou gingn pa mèt konkola la dsi. Hein ? Non, konkola la dsi, non ? Ouais, ouais, ouais. Hein ? Ben. Sa blag gramoun lontan, hein ? Ben, hein. Nou néna kèlkin osi, i apèl Thierry Jardinot, la di konmsa, pa rien pou tomat dan koin pilon. Ah ben, dan koin pilon, mi pans pa li la dsi, la. Ouais, ouais. Hein ? Voilà. Ah ouais. Alor, nou néna in kamarad amoin, Julie, hein ? Oui. Sé in malbar isi La Rényon. Li lé prof tamoul. Hein ? Oui, sé ki ? Mé son non, mi rapèl pi tro, la, ah, mé néna in ti trou, la. Li la pas in kou o biro, voir amoin, moin, konmsa. Oui, bon, ben, koukou a out kamarad, alor. Voilà, mé atann, dakor, kosa li di amoin ? Oui, koi li di amoin ? Li di amoin konmsa, li ansègn lo tamoul. Dakor. É ant lo pilon é lo kalou. Oui. Kalou, sa vé dir, sé K-A-2-L-U. Hein, dakor. An tamoul. Tamoul. Dakor. É ki vé dir, kalou, i pronons ? Ki vé dir in galé, ki vé dir in kal. Sé pou sa k'ou mèt in kal dosou la rou in loto. Oui. Hein, ou kal, sé in galé. Hein ? Donk, pou li, donk, sé sak i tien la min. É an dosou, lo pilon. Lo pilon. Hein, sé pilom. Pilom. Pilom, hein. Koman i ékri an tamoul ? P-I-2-L-U-M. Dakor. Hein ? Pilom. É donk, pilom, ki vé dir kavèrn. Kavèrn. Oui, ki vé dir kavèrn, ouais, oubien ki vé dir in trou. Dakor. Voilà, hein, in trou dan la natir, hein. Dakor. É donk, du kou, kan lé Zindien la arivé isi, zot lavé kalou, oui, é pilom. Dakor. Dakor ? É donk, du kou, ansuit, la apèl sa in kalou é in pilon. Dakor. Voilà, donk sé dé mo, hein, bien konmsa. É la fonksion ? Sé pou lé zépis mèm, kan banna, oui. É pilom, sé le truc ki vien par desi, par desi. Voilà. Dakor. Hein ? Mé èske sé la vérité ? Nou koné pa. Ben, ékout, i rozoin in pé tout sak lé kiltir i di, sak tout demoun i di a La Rényon, donk, mi pans ke oui. Ouais, ouais. In zour, ma apèl ali. Lo zour la, ah, mi film ali in instan pou li dir, ben, li vé pa parl dan télé. Ben, falé zis film son ésplikasyon dan se ka. Ben voilà. Noré éklèr anou in ti pé plis. Li fé konm dan télé, i mèt la, li fé dan do. Voilà. Li fé dan do. Flout ali. Ah ben, mi flout ali. Ouais, lé bon, la, mé sé la proshèn foi. Ben, lé bon. Ben, la proshèn foi, nou va di ali, vien, ésplik anou dirèkteman, é pa bezoin i larm. Lé bon. Voilà. Lé bon, alor. Dakor, alor. Mèt la onk de koté. Bon, sé rovni lo kanar. Nou va mèt in ti pé d'luil ankor. Ouais, in ti pé d'luil. Ouais. Apré, mèt pa bonpé, kanar lé gra, sa i rann in ta de luil. Ouais, ouais. Apré, ben, kari va bingn dan luil, koi. Ouais, ouais. É sa, kanar fré konmsa, la, pou rovnir, sa in pé pli vit, sa. Ben, sa pa in vié kanar, li lé tann. Li lé tann, li. Hein ? Mé mi oi, lo mésyé antrinn fé pitié èk lo pilon, lo kalou, tout antrinn vol atèr, épi inn par inn. Hein. Manièr d'ali. Bon, é la, ou fé avèk out mashine. Voilà. Voilà, mashine mazik. Èl t'a volé ta mashine mazik, zistoman. Voilà. Non, non, mé li vol, mé li lès mèm avan. Ouais, bah oui. Ben, ou va konmsa, i gingn itilizé ankor la proshèn foi. É sé vré ke sélui ki la invanté sa, bravo. Mé amoin, mi pran dan komi, pèz in kou, i fé bzzz, sa la, i fo, ay, ah, mé sé fo na la fors, lo misk. Pa pou fé larzan avèk. Ben, i fo na lo misk dan lo bra pou fé sa, hein. Voilà, voilà. Voilà. La diférans. Ah, mé dan pilon, lé méyèr. Ah. I paré kan lé zépis lé ékrazé, hein, néna plis de savèr ke kan lé koupé. N'est-ce pas, Eric ? Hein, kan lé koupé, lé strésé. Ben. Hein ? Alor kan lé ékrazé, la, li larg pa son ji. Li larg pa son ji. La, li larg son ji, la. Ah, ben la, dakor. Ah ouais, la, li larg son ji. Hein ? Marie, ousa lé lo ji, lé pa tro, la pa tro. Ben si, lé pa tro ékrazé. Pa tro lo ji. Bon, nou ariv pou lo pat koshon. La, ou sa donn pat koshon tout suit la, non ? Ben. É dan pat koshon, ah, ou di anou la, in instan, la, mé parske lé fé bon. La, la donn osi koman zépis i bril pa, laba. Ouais, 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 ouais. É ladan, kosa ou la mi ankor ladan, la ? La, lay, zinzanm, mèt dé ti klou zirof. In pé d'sèl osi, in pé d'sèl, gro sèl, in pé d'poiv osi, ou la mi la mintnan ? Non, ma mèt gro sèl. Gro sèl, hein ? Dakor. La, la koulèr la bien rouzi, la. Ah ouais, i voi bien la koulèr, la, hein. É sa la, i rovien, hein ? Oui. I rovien pa de loin, non ? Non. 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 La, i rovien solman. Ben. É koman i di, i fé rousir oubien i fé rozir ? Moin, mi di rousi, moin. Rousi. Ah, rousi ali, ouais, alor. Mi sa rousi ali, fé frit ali, apré rousi ali. Ah ouais. Apré, na moun i di fé rovnir. Ah. Shakinn i di son fason. Ouais, ouais, ouais. Ah, apré, mi koné pa koman aou i di, moin, mi di rousi, moin. Mi di pa, moin, mi kuizine pa tro. Mi di rousi, moin. Hein ? Marcel, pétèt i koné, non ? Marcel, kanar la, kosa i fé ? I rovien oubien i rousi ? Oubien i rozi ? Dan lé promièr minit, li rovien. Oui. Apré, zis apré, li rouzi, li rousi, li fé sak li vé. Bon, dakor. Ah, mèm abitié avèk kanar. Une chose est sûre, c'est qu'il sa pi tro loin. Non, alé, kal la mèm, kal la mèm, li rovien pi, la. Apré, dan la marmit. Ben, apré, défoi, lo kanar lé noir. Lé sienn ? Oui, son kanar lé noir. Koin, koin. Koin, koin. É na in pé moun i di konmsa ke la, li shant, la. Ou antann ali, la, hein ? Oui, kan lo marmit i fé konmsa, i shant. I shant. Ou antann lo ti bri. Oui. Marcel, avèk in gitar, li akonpagn sa, non ? Ah oui, mi koné pa kèl not li lé la, la, mé la, la, isi, vali, la. Ouais. Ben, lé bon. Kanar Radio Crochet, oui. Mé in pé sa, moin, fé kanar. Ah oui. D'où l'expression fé kanar ? Ousa i sort sa ? Mi pans ke lo koin, koin, koin. Ah, ouais. Pétèt, hein, pétèt sé lo koin. Lo kord, normalman, kord gitar i fé gring, gring, gring. Apré, in moman doné, kan i pèt, i fé koin. Kan lo bann not i koins. Donk, voilà. Ah, i fé kanar. Ouais. C'est une expression purement créole, ça, non ? Fé kanar. Fé kanar, pétèt, mé an métropol, mintnan, banna i di in kwak. É in kwak osi, sé pétèt lo bri de kanar, bann kanar sovaz. Kwak, kwak, kwak. Ah, pétèt osi. Ouais. É koman ou fé kanar avèk out doi, ou ? Kwak, kwak. Non, mé avèk out min, la, la, konmsa, la, é sa va, li, la. Ah, konmsa ou fé kanar, alor. Ouais. Dakor. Ouais. In èg ki fé in kanar. On rajoute un petit peu de thym. Rajout in ti pé lo tin dan lo pat koshon. Bah, la, sé lo tin brézilien, hein ? Bah, tin brézilien. Ouais. Nou la fé avèk sa, avèk. Ouais. Mé li lé pa si mové ke sa. Ouais, ouais. In ti bransh, apré, ou mèt in ti bransh, kat zépis. Kat zépis dedan, hein. Dylan, pa gingn alimé. Apré, sa rajout la ? La, mi sa déglasé. Sa déglasé la ? Bin, èk bonbonièr. La, kan li komans krout in ti pé, krout in ti pé, la, ou déglas la, in. Voilà, in. É nou di bien a tout le monde, in, Marcel, in, di bien a tout le monde, li va dir azot ke lalkol, mèt dan kari solman. Voilà, ke dan kari. Lalkol, sé dolo. Lalkol, sé dolo. Sa, Marcel ? Ah oui. Ah bon ? Oui. Ouais, ouais, ouais. É kan li lé pa dan marmit la, in, li lé a konsomé avèk modérasion. Lo rès de la boutèy oubien ? Voilà, oubien lo rès de la boutèy. In, lé bon. La, ou rajout dolo, bon, konmsa, apré, ou lès kui apré, in. Apré, kan lé a mi-kuison, la, mi rajout de luil. Ouais, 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 ouais. É in pat koshon, sé la kuison, i fo lès ali kui, lès ali kui, lès ali kui, in. Ah oui, fo kui sa. I fo kui, in. Si i kui pa, koman pa i É voilà. La, ou mèt son kouvèrk. Ouais. In, é ou koné, néna in pé moun i apèl pa sa kouvèrk, in ? Ouais. I apèl sa boushon marmit. Ah, mé sa, pa moin la di sa. In ? Amoin, mi apèl kouvèrtir, sa kouvèrk. Ah bon, parske lo moun dan lo sid, sa, i di sa. Lo moun dan lo sid, tout zafèr i di in not fason. Ah, ouais. Mé lé pa vilin, kouvèrtir marmit, in ? Ouais. Bin, ou voi ke lo zafèr la fré dsou, la. Ou mèt lo kouvèrtir dési. In ? Bin la, parèy, la, pou lès ali bien kui, mèt son kouvèrtir. Ouais. Voilà. Ant in boushon, in kouvèrtir, sé parèy, non ? In shapo. Ah, in shapo osi. Le sud, l'est, sa. Le nord, pétèt, non ? Le milieu, le milieu. Ah, le milieu. Enfin, voilà. É, rozèt in bon ti pé le gra, in, konm moin, in. Le kanar, in. Bin, apré, la, mi sa rozèt sa. Ou zèt sa. Bin, mi zèt, oui. Ah, in. Mé apré, ou pé ramasé sa, sa. Mé parske luil de kanar, i paré, lé pa tro, tro mové pou la santé. Ah, pa mové. I vo myé kuizine avèk sa ke Bin, apré, mi di, pou késtion lèstétik, va bingn in afèr le gra, pa bon, in. Ouais, ouais. Mé apré, sé in afèr ou pé ramasé, par kont. Ouais, ouais. Ramasé, ou gingn fé kui kari avèk sa la. É la, ladan, kosa ou la fé revnir la, kosa ou la mèt dedan, in ? Sèl, poiv. Sèl, poiv solman, in ? Ouais, in pé sa mèm. Kan mèm, in ? Bien mont ke nou la zèt ali, la pa ramas monté, in, la pa ramas isi pou in ot zour, in. Ou koné pa, défoi, ou i pé èt a lékonomi, ramas ali pou in ot zour. La, la pi d'luil dedan, in. Ah, la pi. É la, ou razout pi ditou, la, in. Non, mé la, pi, mé apré, mi rousi sa, épi sa ke le ti fon d'luil i rès. Ti fon d'luil i rès. Sa, sé la vaniy ke ou éfil. Konmsa i di, éfil la vaniy, oubien ? Fann an dé, fann an dé, ouais. Ah, moin osi, mi komans koz fransé, moin, défoi, in. Sa i frékant in pé tro, non ? Ah, oui, non, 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 mi plézant, moin, la, in. Ah. Ouais, in. Fann lo vaniy an dé, ouais, épi ou rékipèr in ti pé lé grèn. Lé grèn a l'intérieur, é ou lès ali su le bor, konmsa, voilà. É apré, ou fé gomi. É apré, ou lav konmsa dedan, in. Voilà, in. É i trouv fasilman la vaniy konmsa, in ? É, partou, non. Partou, non ? Sipèrmarshé, tout. Sipèrmarshé osi, i trouv la vaniy, la ? Ah, oui. Ouais. Sé in afèr ki ariv pa. Lé ankor in afèr shèr oubien le pri la désann in ti pé, oubien lé abordab, ou koman ? Lé abordab. Lé abordab. Ah, zis ant nou la, in, é pou fé in sivé kanar, in, i fo apépré an valèr, an éro, nou parl an éro, nou la, in, apépré konbien de vaniy apépré ? Parske in kanar la vaniy. Konmsa, in kanar la vaniy i revien shèr parske la vaniy lé shèr. Ah, oui, pa si shèr ke sa. Apré, mi di aou, ou pé trouv in ot variant. Ah. Ou mèt pa ke la gous la vaniy, ou pé avoir rienk in gous vaniy, ou pé fé in kanar la vaniy. É pi mèt in ti pé de savèr vaniy. Voilà, larom vaniy. Larom de vaniy. Pou fors in pé plis le gou. Ouais, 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 ouais. In ? Apré, mi di aou, la vaniy, konm la, tout demoun i trouv sa. Ouais, ouais. Ou pé trouv, moun na sa son pré d'ao. Ouais. Bin, nou mèm isi, nou néna dan la kour. In ? Kan nou la bezoin isi, nou néna, nou, Daniel, li fé shof sa, li kèy, parske an fèt, lé long pou avoir in gous de vaniy, in. Ah oui, bin sa, sé ant 9 moi, sa, sé in afèr lé long, in. Ouais, ouais. É apré, li shof sa a lo, 70 degré, é li mèt o solèy apré. Apré, mèt sèk. Ouais. La, sa mèt in pé zoignon dan, ah, sa mèt lo zoignon dan lo kanar. Dan lo kanar. Lé bon, la. Eh, mé lot i bien mont aou koman i aprann alor ? Bin oui, i aprann. I aprann ? Bin oui, tout zafèr i aprann. Tout zafèr i aprann. Mé laba, zot i kuizine avèk fé d'boi ? Non, anfin, défoi avèk lo fé d'boi é défoi a gaz. La plipar di tan a gaz. Pa dan gaz, in. Mi sa oir ali, sa mèt zoignon dan lo kanar la, in. Bin. Sa sé promié étap, sa, in, konm dabitid, tout demoun i rogard Kanal Austral dopi in moman, i koné ke dé ke lo fine fé revnir lo kanar, lo zoi, lo poulé, lo tousa, mèt zoignon avan, in. Ouais. In, sinon, koman i fé lasasin ? In ? Si i mèt pa zoignon avan, i fé lasasin ? Bin, pa bon. Jean-Paul Volnay, ékout anou laba. A Paris, laba, in ? Ouais, ouais, ouais. Bin, apèl amoin semèn dernièr, di amoin, li revien, li bientôt, in. In. Bin, na di ali konmsa, atansion, isi, fé pa lasasin isi, in. Ouais. Erèzman, nou néna inn pou mèt zoignon, nou néna inn pou tourné. Ouais, pou tourné, oui. Sa va vit, in ? Ouais, pou pa i bril. Pou pa i bril. Oui, oui. In ? Ah, lo trépié dan poêlé. La, sé lay solman, sa, in ? Bin, la, néna in ti pé zinzanm, in ti pé zinzanm dedan. Lay. Lay, ah, moin, zépis, san zépis, mé zénéré, moin. Ah oui, mé voilà, la, in, lay, ou mèt bien, parske an fèt, la, i fo lépisé, sa, bann zafèr konmsa, la, in. Sa fo na lo gou, si na pa lo gou, la. Ouais. Pi kanar, konm i di, sé in kanar, in gou osi. Ouais, ouais. Pa tout demoun i èm lo gou kanar, donk fo rolèv ali par lé zépis, in. Oui, oui. É kan nou di zépis, sé lay, zinzanm, in. Voilà, sé sa. In. É la, ou va fé avèk kèk zépis, épi apré, in pé de tin brézilien a l'intérieur ke nou la parti kéyir dan la kour. In ? Parti kas dan la kour, koi. In ? La trouv in not avanèr ? In, ou koné, bin, sa sé in vann, sa, non ? Oui. Mé kan ou fé du van, in, ou avann, non ? Donk, ou lé in avanèr ? Oui, in avanèr. Ou zoué par avann ou non ? Non. Eh, mé i marsh bien, out zafèr ? Ah ouais. Sa va, sa va, dousman, dousman. Oui. É bann demoun i gard anou, la, bann la poin lodèr dan télé. Non. Malérèzman, in. Domaz, in. Domaz, domaz. I san bon. In zour, pétèt va, in zour, pétèt va fé. Nou travay la, nou travay dési, nou, nou travay dési, nou, la. Eh bin, François Auré, ou koné, in ? Le spécialiste informatique chez nous, in ? Eh ben, i travay, la, konmsa, in zour ou lot, nou nora, hein. Ouais. Solman, défoi, mi kroi ali, mé défoi, pa tro, hein, parske i fodra kèlk zané, pétèt, hein. Ah, oui, ben, li travay dan la télé. Li travay, ben, konm la, tout à fait, li fé travèrsé. Poukoi pa lodèr, hein ? On peut dire, hein. Ben, ouais, ouais. Nou fé plézant in pé tanzantan, hein. Ah, ben oui. Mi rajout le vaniy. Ah, la, ou rajout le vaniy, hein. Ben, mèt le bon gou avèk, mé i donn le gou, hein. Ouais, ouais, ouais. É apré, kan i manz, i anlèv ali, ben, i ral dési pou, konm i ral dési le tin, la, non ? Ben, sa i vé dir in pé plis le gou la vaniy, hein, ral dési. Banna i pou vann de fèr. Ben, nou, alé, sa. Alé, la, mèt in pé, atann, i va manzé isi. Dépi, la, son shové pi noir. I komans kout in pé. Oh, sa déglas, non ? Ben, déglas in pé de vin blan. In vin blan, in vin blan. In vin blan sèk, hein ? Oui, sèk. Ouais. Ou antann marmit koman i fé ? Mi antann ali, i fé, hein. Ah, oui. Ben, i shant, hein, Marcel, talèr, i shant, hein. Mé la, i déglas, hein. Ouais. Ben, in instan, Marcel sa shant osi, hein. Ben, mi éspèr li va shant in morso, parske la, la. Sé dopi talèr i fé atann anou, hein. Marcel. Ah, i grat gitar, i grat gitar. Ben, ouais, voilà, sa la antréné, hein. Ben, sa la akordé. Pran pa rien, sa, hein. Ah, mèt pa safran. Mèt pa safran dan la, hein. Mèt safran, konm di, va fé la sos. Ah bon, dakor, alor. Voilà, mi sa mèt dolo. Apré, ou lès ali kui ? Apré, ou lès ali kui. É bon. Sa, sé lé zaba, sa, hein ? Ben, zézié, le foi. Sa, ou lès ali an dèrnié. Ben, mèt la. Kan ou fé frit, kan ou fé frit la viann la, ouais, li vien amèr. Li lé amèr ? Ben, bon. Bon. É ou rajout dolo, hein. É ou, di amoin konmsa, kan ou rajout lo froi ou lo sho, lé pa grav. Apré, si ou mèt dolo sho. Lo sho lé méyèr ? Mèt dolo sho, apré, i koup pa la kuison. Ah, i koup pa la kuison. Ouais, i koup pa. Voilà, hein. Mé la, mi mèt dolo fré, i... Parske dan le vié té laba la, nou pé pa mèt lo sho, sé pou sa. Mé sinon, i shanj pa gran shoz, hein. I shanj pa gran shoz. I shanj pa gran shoz. Bon, la kouv ali. Avèk kout kouvèrtir marmit, ouais, é non pa boushon marmit. Kouvèrtir. Kouvèrtir. Ah oui. La, voilà, la, mi lès ali rofé lébulision. Ouais. Apré, mi bès le fé. Ou bès le fé. Ben. Mé bon, alor. É an atandan, Marcel, i paré, i shant in pé. Ben, Marcel. I fé, i paré, mi koné pa si lé vré, hein. Ah, i shant. I shant la, alor. Alé voir ali, alor. Zordi, ou sava gout de mièl ? Mi sa gout le mièl. Konm Marcel, sa shanté, ouais. Sé bio, sa, la di amoin. Sa shanté ? Oui. Très, très bon, hein. Hein ? Très, très bon, i rès in ti gout. Ouais, ouais, vas-y. Alors, ou rekoné ke sé in mièl de foré, in mièl létshi, in mièl dé shan. Ah, sé in mièl otantik de foré, dé boi, dé boi, la di amoin. É la, ou la retrouv le ti koté boizé dedan, la. Ah, ma retrouv tout, moin, la, le koté abèy, le koté boi, eucalyptus, le boi, l'arb, le sapin, tout sak ou vé. Ah bon, tout sa, la. Sé fré, voilà. Non, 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 ouais. É labèy, ou retrouv ali la, ou san le bourdonneman de labèy, la, ah oui, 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 le ti bourdonneman, mi antann. Voilà, oui. Ah, dakor, alor, lé bien. Voilà. Lé ékselan, son mièl. É mi pans ke sa i donn in bon gou dan le kari. Ben voilà, in ti bonsoir, papi, hein. Oui, bonsoir, papi, papi Roger. É voilà. Mèrsi pou le mièl. Oui, mèrsi pou le mièl. Ah, bon. Èl la déza fé pik ali ? Ben, mi koné pa, sirman. Sirman ? Sirman. I paré k'in bon menuizié na touzour in ti doi koupé, in bon apikiltèr, sé sa ? Apikiltèr, oui. Li la touzour fé pik ali in zour ou lot. Ben, sirman. Sirman. Oui. Hein, ma domann ali la proshèn foi, hein. La proshèn foi, ma domann ali, apré ma di azot. Bon, alor, ok, alor. Fé parti dé risk du métié, hein. Son tonton, par kont, ben, le frèr son papa, ali, li di li koz èk zabèy. Li koz ? Ben, ah, sirman, non ? Ben, li sa tir zabèy san afèr konbinézon, rien, li. Ah bon, dakor, alor, ok, alor. Bon, Julie, mintnan, sa rajout le mièl. Ah oui, é la, sa va èt in délis. Dans le canard, hein ? Voilà. Voilà, sa va èt in délis. Pa dan le kanar, dan le pat. Ah, dan le pat koshon, eskiz amoin, dan le pat koshon, hein. Hein, voilà. Sa fé in kanar, in pat koshon, in pé voilà. É li la di ki mèt a la fin, hein ? Koman i di, karamélizé, karamélizé. Karamélizé. Tout à fait. Ou koné koman ma di sa, ou la ? Hein. Kaméolizé. Kaméolizé. É ou koné koi ? Ou ékout tro Maître Gims. Ah bon ? Oui. Ali osi i di sa ? Caméléon, son tit. Ah bon, dakor. A fors nou ékout tro. Mé pi lé normal, nou ékout pa sa, moin sé pa Kanal Austral, sa fé konmsa. Ben, mé sa, sé de la shanson an déor. Ouais, ah, voilà, hein. Ah, nou, nou lé trè lokal, nou. Ouais, fodré, ah, Joli, fé in shanson kréol avèk nou, d'ayèr. Donk, ou ézit pa, ou mèt in bon ti pé, hein. Ouais, mé i mèt, hein. Donn le gou. I retrouv le gou du mièl apré dedan ? Oui, i retrouv. I retrouv. Hein. Sé pou sa mi di, la, ma pa mèt ali kan li karameliz. Si karameliz, bin, li na le gou karamèl. Ouais, ouais. La, ma mèt ali su la fin, koman li na le gou vréman de mièl. Voilà. Mé la, li lé pa su la fin ankor, li sa kui ankor, i a koman le mièl i rant bien dan la viann. É le mièl, i atandri la viann osi, sa. Ouais. Le mièl i atandri la viann. Ouais. É i aksélèr in ti pé la kuison osi ? Voilà. Voilà. Ok, alor. Bon, Julie, konm koi, k'na pi rienk la bièr i kui la pat koshon, hein. Manifestement, non, apparemment, il y aurait le miel, même la liqueur aussi ou autre. Ah bon ? Accélérateur de cuisson. Un alcool, alors ? Un alcool. Ah bon. Tout simplement dans le silence, rien n'est plus important pour toi que d'habiter en ta présence. Avec le ciel bleu, avec ce monde et ses naufrages, tous ceux qui prient ou bien tous ceux qui restent sourds à ton message. Jésus, me voici devant toi. Tout simplement dans le silence, rien n'est plus important pour toi, moi, que d'habiter en ta présence. Chercher avec toi dans nos vies le pas de Dieu, Vierge Marie, par toi accueillir aujourd'hui le don de Dieu, Vierge Marie. Puisque tu souffres avec nous, Gethsémane, Vierge Marie, soutiens nos croix de l'aujourd'hui entre mes mains. Voici ma vie. É Marcel i fé bonpé de kabrèl. Ouais. Li èm sa, li. Beaucoup de cabris, beaucoup de cabrels. Kabri, oui, mon bonpé kabri, pa salé. É zot i koné kabrèl ? Kabrèl, hein ? Kabrèl, la, sé pa la cabane au fond du jardin, hein ? Ah, la cabane au fond du jardin, non, c'est pas ça. Non, non, jamais. Ah. Non. Du coup, sa fé dé, troi morso, mi èm bien. Voilà, vas-y. Ékout aou. Elle écoute pousser les fleurs au milieu du bruit des moteurs, avec de l'eau de pluie et du parfum d'encens. Elle voyage de temps en temps. Elle dit qu'elle va faire le tour de la terre et qu'elle sera rentrée pour dîner. Des instants fragiles, des mots inutiles, elle sait tout cela quand elle écoute pousser les fleurs au milieu du bruit des moteurs, avec de l'eau de pluie et du parfum d'encens. Elle voyage de temps en temps. Âme, sœur, jumeau, frère de rien, mais qui es-tu ? Tu es mon plus grand mystère, mon seul lien contigu. Tu m'enrubannes et m'embrionnes, tu me gardes à vue. Tu es le seul animal de mon arche perdue. Tu ne parles qu'une langue, aucun mot déçu. Celle qui fait de toi mon autre, l'être reconnu. Mais jamais trop loin de l'autre, nous serions maudits. Tu seras ma dernière seconde, car je suis seule à les entendre, les silences. Et quand j'entends toi, tu es mon autre. La force de ma voix, ma faiblesse et ma loi, mon insolence et mon droit. Moi, je suis ton autre. Si nous n'étions pas d'ici, nous serions l'infini. Et si l'un de nous deux tombe, l'arbre de nos vies, nous demeurons l'un de l'autre entre ciel et fruits. Mais jamais trop loin de l'autre, nous serions maudits. Tu seras ma dernière seconde, car je suis seule à les entendre, les silences. Et quand j'entends toi, tu es mon autre. La force de ma voix, ma faiblesse et ma loi, mon insolence et mon droit. Moi, je suis ton autre. Si nous n'étions pas d'ici, nous serions l'infini. Et si l'un de nous deux tombe. Bravo. Bien. Franchement, félicitations. Bravo. Pandan ke Marcel lé antrinn fé in ti séga pou nou laba, de lot koté. Hein, la ou sa prépar le ti, koman sa, in ti sos, sos karanbol. Sos karanbol, hein. É karanbol, lé fasil a trouvé koméla ? Eh. Fo avoir le pié son kaz, non ? Lé bien rar, sa. Bien rar. É la, ou sa fé ali in ti sos avèk piman. Piman, zoignon. Voilà, ou lav ali, apré ou ash ali an ti morso konmsa. Ti lamèl, ti lamèl konmsa. Konm sitron. Ouais, ouais. Konm fé in sos sitron. Hein, é défoi, li devien parèy dé ti zétoil. Ouais. Dé ti zétoil, hein. Ah oui. Voilà. Ou koné, moun néna in bon, néna in pié son kaz, li vien fé in rom karanbol. Ah, ah. Li lé in ti pé asid, li, non ? Ouais, in ti pé. Ouais. É sa, la, moin, sa, in ti pé de sèl, in ti pé piman osi, moin. Ouais, ouais. Konm, é ou mèt pi vinèg dedan, rien de tout sa, hein ? Non. Na pi bezoin, li, hein ? Non, parske li lé in ti pé èg. Li lé in ti pé èg déza. É la, moin la vi ke ou pran sèt lé vèr, mé ou pran osi in ti pé sèt lé prèsk mir, hein ? Ben, pou done in ti gou sikré. In ti gou sikré, hein ? Hein ? Apré, le vèr, li ramèn l'asidité. L'amertume, in ti pé. Anfin, pa l'amertume, l'asidité, hein, l'asidité plito. L'asidité. Mi rapèl kan nou té jenn, konmsa, té sa rod sa dan in karo d'boi. Ah. Apré, le soir, apré lékol, té manz sa, konmsa. Sa té fé la grimas. Mé la, kan sa rod dan in karo d'boi, gèp té tout sa, non ? Ah oui, gèp té bèz anou. Mèm moun, moin. Sé pou sa ke nou lé iminizé mintnan. Ah, ouais. Voilà. Sa, in kréol la pa gingn piké gèp, ah, kèl kréol la pa gingn piké gèp ? Ou la vi bann gèp la, défoi, la, zot i èm bien bann pié karanbol, zot, hein ? Eh ben, sé pou sa, néna dé ti pié karanbol. Kan ou trouv in pié karanbol dan la foré, la, anfin, konm la, i trouv pi tro pié karanbol dan la foré, hein. Mé lontan, té trouv, é kan té trouv, la, té trouv gèp osi dési, hein. Ouais. Ouais. Ah, oui. An pasan, mi pas in ti big up mon frèr an Frans. Ouais. Ouais. Mé li pé gard anou, hein, sur www.canalaustral.tv, hein. Ouais, mé li suiv, toultan li suiv. Li suiv. Ouais, épi, toultan li la, Li la touzour di amoin li vé pas in kou isi, tousala. Ma pas avan li. Voilà, la proshèn foi k'i vien isi, alor, hein. Bin, an tou ka, li lé an vakans, koman li apèl ? Jérôme Vitry. Jérôme Vitry. Bin, pas in big up, mon gran frèr. É de kèl koté de la Frans li lé ? Ah, li lé koté Angers, laba, li lé Maine-et-Loire. Voilà, ok, alor. É li kuizine osi laba kréol in pé, li ? Bin, li kuizine in pé kréol, mé li, défoi, li fé son sosis, li fé son afèr par li mèm. Ah ouais, dakor, hein. Kom tout kréol instalé an Frans, hein. Ah oui. Li devien démèrdé dan la kuizine laba, kan li lé instalé an Frans laba. Pèrd pa de patoi. Bin. Mé la, in ti big up son madam osi, Raïsa. Voilà. Bin, ok. Ah oui. Bin, mi lès aou fini koup ali. Apré, talèr, ma voir, talèr, kan nou va razout lé piman, tousala. Piman dedan. É bon, alor. Ok. Shanzé, hein ? Ah ouais, ouais, ouais. La, lé bien kui, non ? Ah, lé kui. Lé kui, hein ? É sé zis la, kan li lé prèsk kui la, sé la sa déglas ali in ti pé avèk lo whisky pou fé lo, fé flanbé in ti pé. Fé flanbé in ti pé la, alor, hein. A la fin solman sa, alor ? Ouais, a la fin solman, mèt. Ah ouais, ouais, ouais. Flanbé. É voilà. Ah, bien kui, hein ? Moin, i bril. Ouais, i bril. Apré, li, sé pa in pla an sos, li na pa vréman la sos, li. Sé in ti pla mon papa la fé sa pou moin. Ah. Ah, li la mont amoin fé sa. Bon. É ou la pa shanz la rosèt dopi ditou ? Non. Ah. Ma amélior in ti pé mèm. Mé ma pa, na a pé pré lo mèm rosèt, hein. A pé pré. La, Guy, bonsoir. Ah, lé bon. Ok. Atoué mon volèr, aspèr in ti kadèr, ti voi si ti rèv pa ton granpèr. Tram fizi dé kou, mi di mon fanm, tram fizi dé kou. Ékri pa tro gran, mé atansion, bann marmay i dor. Gèt désou mon li, ti va trouv in zoli plan sapin. Oui, atann mèm, talèr té mèm nora bezoin. Ma pas pa dovan, mi di mon fanm, ma pas pa dèrièr. Fé pa tro dézord, amèn osi dé troi mèt la kord. Avèk dé gars kom nou, nora pi de volèr. Lès malagali dé kou d'fizi dan son dèr. Fo pa dir. Oh. Eh, bon, té naï. Eh, bon, té naï, la ? Ouais. Voilà. Parti. Voilà. Ok, alor. É la, pou razout in ti pé zoignon vèr dsi. Ouais. Hein ? É donk, ou apèl sa koman, in kanar a la vaniy ? Kanar a la vaniy. Kanar a la vaniy, alor. An tou ka, lodèr de la vaniy i san bien, hein ? Ah ouais. Ouais, ouais. É kosa i ariv azot dé la ? Ben, nou réshofé in ti pé. Non, sé parske lodèr osi, hein. An été, la fré. Sé la, sé pi tro lété, mé va dir, i komans a rafréshir in ti pé le soir. Ou voi pa mé poil la ? Mé voilà, alor, ah bon. Li ris ou pa la ? Li voi. É na lodèr osi, marmit. Na lodèr, hein. Sa la tien anou osi, hein. Voilà. Alor ? Alor ? Ben, lo kari lé la. Ah. Lé fin pré, na lo ti gous de vaniy tout dedan. Ouais. Super. É la, nou na lo ti por, la, lo ti pat koshon o mièl. Na at de gouté. At de voir sak sa va doné. La, ou razout in ti pé zoignon vèr dsi. Razout pa bonpé, la, zis in ti pé, zis pou dékoré in ti pé, hein. É pi, gingn dé ti brin de sa, sé bon. Ouais, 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 ouais. I san bon. I va èt, ou koné léksprésyon, kom pèrsi, dan lo kari la. Sé in léksprésyon kréol, sa, non ? Hein ? Lot, pétèt koné, non ? Hein ? Kom pèrsi dan lo kari. Pèrsi ? Bien. Ma pankor antandi léksprésyon. Ah, moin osi, ma pankor antandi léksprésyon la. Mé tout sa, sé souvan. Ben, ou di anou alor. Di anou. Ben, mé parèy kom ou di komsa, ou parèy pèrsi dan lo kari la, i vé dir komsa. Ben, sé zis a la fin, i azout osi a la fin é... Voilà, osi pa gran shoz. É voilà, la dékorasion. Voilà. Voilà, osi pa gran shoz, hein, kom pèrsi. Osi pa gran shoz. Comme le cheveu sur la soupe. Voilà. Non. Bon, mintnan, ou koné. Dakor, ben oui. Sé in bone informasion a konèt. Rougay karanbol, la. Voilà. Hein, ou fine mèt in ti pé zoignon vèr. Anfin, pa zoignon vèr. In ti pé piman. Piman, zoignon sèk. Hein. De sèl, ou la mèt osi, moin la vi. Ouais, de sèl. Hein. Konmsa, razout in ti pé de luil. In ti pé de luil dedan, hein. Ouais, i mèt pa vinèg par rapor a sa, lo karanbol lé déza asid. Dakor, alor, ok, hein. É moin la vi ke piman, la pil dan in pilon, hein, la. Ouais. Hein ? Oui, Julie ? Ma pou pansé ke sa, an fèt, i fé pans amoin. Ah, in ti salad kom in zananas, an fèt, ke ou pé manzé, mé tèl kèl, komsa, in karanbol, voilà. Avèk pimanté. Ou mèt in ti pé de sik dedan ? Oté. Voilà, pa zoignon, mé an pimanté, lo karanbol, apré, ou la va manzé lo midi. I doi èt bon, hein. Ah ouais. É la, ou mèt in pé sitron osi ou pa ? Non. Non. Déza asid. Dakor. Tu avais déjà mangé ça, Eric ? Non, ça a l'air appétissant, en tout cas. Ouais, ouais, ouais. Le petit lamèl. Non, prends le petit lamèl, écoute pas. Merci. Té lé bon, té. Ah, lé bon. É pa in pé asid, non ? Té, bin, sé sa i donn le gou. Ah. Mi manz ali tèl kèl konmsa, moin. Ah bon ? Ah oui, tèl kèl. Marie, lé bon, hein ? Waouh ! Tèl kèl ou manz ali. Justement. C'est délicieux. C'est bon. Mi pans ke la, mi sa rofé sa, moin, la. Ah bon ? Ah oui. É kisa té tèl kèl, la ? Tèl kèl. Kisa té sa ? Ah bin, sété madam té apèl tèl kèl. Ah bon, dakor. Hein, mé bon. Coucou tèl kèl. Bonjour tèl kèl. Salut, bisous. Julie, lé silensié, la. Oté, bin oui, sé in silans. La, sé konmsi mi té sa pran la kominion. Ah bon ? Sa pran losti. Ou fé kominion ? Bien sûr. Ah bon, ou sa, sa fé mal. Ah, bin, ékout, mé ta Malbar la fé osi le katéchism, la fé la kominion, la konfirmasion, é lé trè bien. É apré, sa apèl osi le landemin. Bin, ékout, bin, i fé parti osi de la kiltir, d'une tradition, d'une certaine masse de population, é nou lé trè bien osi. Mé sé bien osi de konèt la kiltir krétièn, hein. Oui, oui. Très bien. Effectivement, ce soir, avec Marcel, nou la ékout in ti pé de la mizik, bin, ke nou té ékout a légliz. Èl lété vréman trè zoli. Sé in moman de partaz, in moman d'amour, de pé. É voilà, bin, ékout, na de bèl shoz osi. Dan lé dé, de tout fason, i di, oh, Bondié pé avoir plizièr ou in sèl, mé sé, o final, sé la mèm shoz. É nou prèsh le mèm mésaz. Julie, bon, ok. Ah, ben, vas-y. Oui, Julie prêche le même message, mais elle tient pas. Oui, mais le problème, c'est qu'elle doi sa la manzé avan ni, non ? Non, mais elle tente causer, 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 et Ben, faut pas manger avant ni, non ? Ben, écoute, non. Julie a toujours faim. Voilà. Elle a faim. Ouais, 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 voilà, hein. Ça, c'est un plat qu'on connaît bien, ça, hein ? Oui. Parce que ça, c'est monsieur de Marie fait ça. Voilà. Voilà, hein ? Lé bon, la. Ok. Ben, Marcel, allez, on y va ? Marcel ! Marcel. Ah, le cari tang. Ah, les hérissons, c'est ça ? Oui, oui, oui. Ah, les autochtones de La Réunion sont... C'est ça, c'est ça, on mange avec la main. Quand on mange avec la main, on apprécie mieux le goût. C'est vrai, c'est vrai. Ah oui, la nature, les produits. Ah oui, merci bien. Ouais, hein, merci. Pour tout ce plat-là, authentique. Hein ? La cuisine authentique, la cuisine créole. Ah oui. La vraie cuisine créole, là, hein ? 100%. Voilà, là. 100% local, 100% frais. Hein, na di bann dalon, bann frèr alé an Frans laba. Oui. Hein ? Alé rogard in ti kou sur Internet. Ben, ma di, ma di. Ben, hein ? Apré, néna in kamarad osi, in kuizinié osi. Oui. Idriss. Oui. Pas in ti big up osi. Normalman, li té dé vni avèk moin aswar la. Hein. Mé li la pa gingné, pa gingn libéré de son travay. Ah, ben, domaz, la, in ti big up pou li. Mé bon, alor. Ouais. Ok, alor. Ok, ben, en tout cas, merci bien tout le monde. Hervé, tu es encore debout, toi, hein ? Ben, je suis distributeur de serviettes. Distributeur de serviettes. Marie, merci bien. Merci, merci bien. Marcel, nou retrouv. Yvette, merci bien. Merci. Aurélie, merci. Et Julie, merci beaucoup. Bye bye. Nou retrouv ? Bien sûr. Li parl pa la boush plèn. Lé bon ? Ok. Bon. Ben, ékout, bon, au revoir. Nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon. Donk, ou koné ousa i lé, hein ? Ousa i retrouv sa ? Kanal Austral. Voilà. Merci beaucoup. À la semaine prochaine pour une nouvelle émission. Allez, au revoir. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.